Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Adventu nipi masa ni ahi hi. I pawlpi a dingin ah biakna kum sungah biakna kum a kipat ni ahi hi. Zan ni in ah hun nautang nipi a tawpna hi in ah, tuni panin ah kum thak ci-in ah Adventu hun pen biakpiakna kum in ah kum a kipat ni ahi hi cih hong phawksak nuam ing. Adventu cih kammal in ah bang khiatna nei hiam cih leh kiginkholhna, ngakna cih khiatna nei hi. Topa Jesu hong pai ding kiginkholhna hi. Topa Jesu hong pai ding cih ciangin ah Bethlehem khua bawng a nekna kuang sungah a hong suah nading tua i dawn nadingin ah kiginkholhna hun le a nih vei hong pai kikna ah tua dingin ah i dawn nadingin ah kiginkholhna hun ci-in ah pawlpi in ah hih i kiginkholhna hun sungin ah nam nih in ah i kiginkholh ding zong hong deih hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu hong pai nading kiginkholhna i ngakna pen i pawlpi in ah Adventu hun pen nipi li sung in ah hong bawlsak hi. Nipi li kiginkholh dingin ah hong bawlsak in ah kum khat sungin ah hih bangin ah Adventu hun, tua khit ciang Christmas hun cih bangin ah a banban in ah tuate hun nautang, tua khit ciangin ah Zehtan hun, Paska thawhkik pawi hun cih bangin ah a banban in ah i pawlpi in ah kum khat pen hong bawlsak in ah eite i zuih ding, i nuntakpih dingin hong bawlsak hi. Adventu hun pen nipi kal li hong bawlsak hi. Tua nipi kal li hong bawlsakna sungah zing ciangin ah Adventu pakkual ci ni, tua kibawl ding hi. Tua pakkual i bawlnate sungah a bemin kibawl ding a, tua a bemin ah bang khiatna nei hiam cih leh mong nei lo Pasian i hong itna cih thu le kipatna le tawpna nei lo Topa Jesu in ah Pa Pasian in ah leitung khempeuh uk hi, hun khempeuh uk hi cih limlahna in ah a kual in ah a bem in ah a kibawl hi a, tua pen hih lohing a hing a eng tawh hong kibawl ding hi. Tua a eng in ah bang deihna hiam cih leh nuntakna, lohingte pen, a nungtate pen eng silsial in ah tua in ah nuntakna hong lahna ahi hi. Tua khit ciangin ah tua tungah khuaimei vak tawn li kikoih ding hi. Tua pen nipi li cih limlahna hi in ah, tua nipi li a cin khit ciang a laizangah khat om ding a, tua pen Topa Jesu hong suah ni Christmas ni ciang a kivak ding hi. A masa penpen in ah tua khuaimei vakte a khiatna en lehang, a masa khuaimei vak nam li lak panin a masa pen in ah bang khiatna nei hiam cih leh hup ci-in ah lametna nipi ci-in ah tua khiatna nei hi. Lametna i cih ciang bang kilamen hiam cih leh kamsangpa Isaiah in ah Topa Jesu hong suah ding a genkholhna thu lametna ahih manin, tua lametna pen eite in ah tua i khuaimei vakna tungah khuaimei i vak ciangin bang khuaimei vak kici-in ah min kivawh hiam cih leh tanglai pek panin ah prophecy candle ci-in ah hih genkholhna, kamsangte a genkholh thute phawkna in ah khuaimei vak hi ci-in ah tua a masa pen in ah lametna khuaimei vak kivak hi. A nipi nihna ciangin ah bang kici hiam cih leh love, itna, ahih kei leh faith, faith ci-in ah, tua faith i cih ciangin ah bang upna i nei hiam cih leh Topa Jesu pen Tonu Maria sung panin ah Bethlehem khua bawng a nekna kuang sungah hong suahna ci ni. Misiangtho Joseph tawh Tonu Maria tawh amaute Bethlehem khua a pai in ah, tua khit ciang ah Topa Jesu hong suahna phawkna hi in ah, tua pen bang candle kici hiam cih leh Bethlehem candle ci-in ah, Bethlehem khua ah Topa Jesu hong suahna khuaimei vak ci-in ah tua a nihna in ah tua upna, i upnate a hong picingsak pen tua hi cih phawkna in ah faith ci-in ah a nihna upna nipi ci-in ah kiciamteh hi. A thumna ciangin ah bang nipi in kiciamteh hiam cih leh lungnopna, lungdamna nipi ci-in ah Mangpau in ah joy ci-in ah tua in kiciamteh hi. Tua i vak khuaimei vak in bang candle ci-in ah min kipia hiam cih leh shepherd's candle ci-in ah tuucingte i lungdamna phawkna in ah tua khuaimei vak a kivak ahi hi. Tuucingte in ah Topa Jesu a dawnna phawkna shepherd candle kici hi. A nipi lina pen bang kici hiam cih leh peace ci-in ah, nopsakna ci ni. kilemna nipi ci-in ah kiciamteh in ah tua i vakkhuaimei a lina in ah bang khiatna nei hiam cih leh Angels Candle ci-in ah vantung mite, mi siangthote i lungdamna, Topa Jesu a dawnna lungdamna, nopsakna tawh a kivakkhuaimei ci-in ah ciaptehna in ah kinei hi. Tua ahih manin ah tua nipi lina hong cin khit ciangin ah Topa Jesu hong suak hi in ah Peace on Earth ci-in ah leitungah kilemna om hi cih lahna, Topa Jesu kilemna puak ding, nopsakna puak ding hong pai ahih manin a nipi lina pen kilemna, nopsakna nipi ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah hih khuaimei vak tawn lite pen a nipi masa in ah a masa kide, a nihna ah nihna, thumna, lina. Tua khit ciangin ah Topa Jesu hong suah ciang lungdam pawi ciang a laizang ah a kang tawh a vekin ah kide khawm hi cih. Tua pen hih Adventu hun sungah i phawk ding, Adventu pakkual tungah tua tawh kisai in i phawk ding tua hong deihsak ing. Tua khit ciangin ah tu-in ah i sim lungdamna Lai Siangtho zong tuni a i sim Lai Siangthote en le hang. Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Isaiah in ah Topa Jesu hong pai ding a genkholhna thu. Tua khit ciangin ah tua kamsangpa in ah bangci gen hiam cih leh hih hong pai ding pa Pasian in Zion panin thu gen ding, Jerusalem panin ah thuhilhna hong nei ding a, minam khempeuhte tungah thu hong khen ding hi ci-in ah Topa Jesu hong pai ding thu, thu hong hilh, thuhilhna hong neih ding zia le ama sep ding ahi minamte khempeuh tawh thu khen dingin hong pai ding hi cih pen kamsangpa Isaiah in a genkholhna thu Lai Siangtho masa sungah i sim hi. Tua khit ciangin ah tuni a sim Lai Siangtho nihna en leuleu le hang. Tua sungah mi siangtho Paul in ah bang thu hong gen hiam ci-in ah i et ciangin, tuni-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun hi ta hi ci. Khanlawh ding hun hi ta. Bang hang hiam cih leh zan khuamial bei dekdek ta a, sun khuavak hong tung dekdek ta hi ci-in ah Rom khua thuzuite kiangah thu a hilhna hi. Bangci bangin thu hilh hiam cih leh hih khuamial hong bei ding, khuavak hong tung ding hi ta. Topa Jesu hong suak ding hi ta, lungdamna khuavak, leitung mite thu hong hilh ding, leitung mite tungah thukhenna hong nei ding, leitung mite hong gumkhia ding, hong tankhia ding pa hong suak ding hi ci-in ah amah in ah tua sungah kiginkholhna i neih nadingin ah hilhcianna hong pia ahi hi. Tua khit ciangin ah lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 24, a neu 37 pan 44na ahi hi. Tu-in a i sim hih Lai Siangtho i et ciangin ah bang thu hong hilh leuleu hiam cih leh a kiginkholsa i om ding zia hong hilh hi. Bangci bang hong hilh hiam cih leh Noah hun in ah tuicim a tun ding ciangin ah Noah pen sawtpi tak kigingkhol hi. A kigingkholsa in om in ah amah in tuicim a tun ma pekin ah teembaw sungah na lutkhol hi. Tua khit ciangin ah tua tuicim a tun taktak ciangin ah tua teembaw sungah om teng bek suakta ahihna thu pen Topa Jesu in thugentehna tawh hong gen kik hi. Tua ahih manin ah amah hong pai nading, a suah nading, i dawn nadingin zong eite kiginkholh nading le a nih veina hong pai nadingin ah i kiginkholh ding zia pen hih Lai Siangtho Thuciam Lui sunga Noah i a kiginkholh zia banga i kiginkholh dingin ah hong deih hi. Tua hun laitakin ah mi tampite in ah kigingkhol lo hi. An ne zu dawn, mo la mo kikha cih bangin ah om in ah, tua banga mite nuamsa a kigingkhol lo a a om laitakin ah tuicim hong tung hi. Ahi zongin ah tua hun laitakin ah a kigingkhol a om ahi Noah te innkuan ci mai ni, tua khit teh tua teembaw sungah om teng a suahtakna thu pen i thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tuni in ah a kigingsa in om un. Lokuante nih a paikhawm, khat kila khat kinusia ding, ansu numei nih khat kila khat kinusia ding ci-in ah gentehna tawh hong gen hi. Tua ahih manin ah i kiginkholh ding zia zong i thei hi. Bangci bangin kigingkhol ding cih. Tuni in ah i kiginkholh ding zia i cih ciangin ah kiginkholhna pen i thei mahmah hi. Tu hun tu laitak mahmah in zong i gam sungah gal le sa tampi om in ah, hih kidona om ciang bangci bang kiging ding ci-in ah, lau in thau hong in ciangin ah a kigingsa i om zia, i buk zia, i leitung nuntakna a bei ding lau i hih manin ah, tua i kiginkholhnate i phawk ciangin ah i kha adingin zong kiginkholh huai hi cih pen i phawk ding kisam hi. Sangkah laisim khat in zong a kiginkholh zia, kum khat tawntung limtakin a kiginkholh ciangin ah laihuan ding, laiphi ding kihta nawn lo in ah, lungdam maitai takin laiphi in ah tua thukhenna ahi mat piate in ah mat a piak ciang awngsia in a thuat ding ciang ah amah pen lau nawn lo hi. Ahi zongin limtaka a kiging khol lo sangnaupang khat pen laiphi ding lau, awngsia in a ngak dih ciangin ah zong lungnuam lo pah, a phi a ngah ding zong lawp nawn lo hi. Tua khit ciangin ah lokho mi khat in zong kum khat thapai in ah a sepnate a hanciam kei leh an lak ding pen lawp khol lo ding hi. Tua mah bangin ah tuni in ah eite in zong i Topa Jesu hong pai ding pen a kiging kholsa in i om ciangin ah amah i dawn ciang lawptakin ah dawn thei pan ding hi hang. Tua ahih manin bangci bang kiging ding cih pen gutate hong pai ding lam inntekte in thei khol leh ngak ding hi a cih mah bangin ah eite in ah bang hun a hong pai ding, bangci ding, eite zong bang hun a a nih veina Topa Jesu hong paina ci ni, tua pen i sih ciang zong hi pah hi. Eite bang hun a si ding cih kithei lo ahih manin ah Topa Jesu hong suah ding i dawn kawmkawm in a nih veina hong pai nading zong, i sih ding zong a kiging kholsa i om theih nadingin zong tuni i pawlpi in ah hong deih hi. Tua ahih manin ah eite bangci bang kiging khol ding cih thute Topa Jesu in ah hilhcianna hong nei a, hih Lai Siangtho luite ahi zong Lai Siangtho thakte sung tawh ahi zongin ah hih bangin ah gentehna tawh hilhcianna hong neihnate phawk in eite in ah a tawntung a i kiginkholh zawh nangin hanciam ni. Tua ahih manin ah i kiginkholhnate ah eite in ah damdamin, damdamin ci-in ah i sep pahpah loh ciangin, i hih ding peuhpeuh i hih pah loh a, zing ciangin piangthak pan ning, zing ciang thu gen pan ding, zing ciang tua bangin na hoih sem pan ning cih bangin ah zing ciang, zing ciang i cih leh pen i hun hong om lo thei kha ding hi. Tua ahih manin ah tu mahmah in ah, tuni mahmah in ah kiging kholsa om ding, a hun khempeuh in ah kiging kholsa in om lehang tua hi leh Topa Jesu hong pai ciangin ah eite in ah lungdam maitai takin ah dawn thei ding hi hang cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tuni in ah Advent tu a kipat ni-in hih thu a za a ngai mimal khat kimciat in ah a kiging kholsa in ah om in ah Topa Jesu lungdam maitai takin ah a dawn zote i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i hih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.